Pourquoi on part? Pourquoi on part? Parce qu'on veut refaire le monde à notre image. Redonner aux hommes et aux femmes un visage. Ne plus connaître le courroux des dictatures qui nous prennent à la gorge, qui nous prennent tout, de la maternité à la mort. On part parce que nos États n'existent pas vraiment. Nos États sont des États fictifs, des États de non-droit, des États sur le papier mâché, recraché, des rêves d'indépendance partis en fumée. On part parce que nous revendiquons soleil, soleil, soleil pour toutes et tous, pour nous aussi. Ivre de mer et d'ailleurs, ivre d'amour et de vie. On part parce que nous n'en pouvons plus de rester au bord de la fête, heureux dans la débrouillardise. Mais se débrouiller, ce n'est pas vivre. Alors on part. On part parce qu'on refuse de crever par inertie. On part parce qu'on veut connaître les vertiges du voyage. Sortir de la ronde des cauchemars. On part parce que nous n'avons nul autre destin dans la peau que la liberté d'oser devenir ce que nous sommes. Pourquoi on part? Pourquoi on part? On part parce que l'espérance est un bien long chemin et une lutte de chaque instant. On part parce que le ciel coule sous nos yeux. Parce que demain c'est loin. Demain c'est long à attendre, long à atteindre. On part parce que si on ne risque rien, rien